Azul fell-awen a leḥbab, sslam n Ṛebbi fell-awen. Di tedwilt iɛeddan, hedreɣ-d, zwareɣ-d akka awal ɣef txelqit, ɣef laṣel n ddunit. U nniɣ-d belli mačči nekk i d-innan, yeɛni ɣriɣ-t-id deg wawal n Ṛebbi, belli Sidi Ṛebbi d-ixelqen igenni akked lqaɛa. Ssebba f i d-inna Sidi Ṛebbi ixleq-d igenni akked lqaɛa, bac ad d-isbeggen belli d netta i d agellid igelliden, d netta i d-ixelqen, mačči, ayen i d-ixelqen merra, mačči, ur d-ixliq ara s berra i wawal n Ṛebbi, lameɛna ayen i d-yettwaxelqen merra d wayen yellan d Sidi Ṛebbi i t-id-ixelqen. Ass-agi-ni ad nkemmel di tikli-nneɣ. Sidi Ṛebbi yenna-yaɣ-d deg wawal-is belli ddunit ixleq-itt-id deg sett yyam, setta wussan i tt-id-ixleq. Wis sebɛa yesteɛfa deg-s Sidi Ṛebbi. Am akken mačči d ɛeggu i yeɛya Sidi Ṛebbi, lameɛna yekmel taxelqit-ines, ifuk-itt deg setta wussan. D acu i d aɣ-d-yenna Sidi Ṛebbi deg wawal-is ass amezwaru? Yenna-yaɣ-d belli di tazwara Illu yexleq igenwan d lqaɛa. Lqaɛa tella texla, d tilemt. Ṭṭlam iɣum, iɣum ddunit. Lameɛna Ṛṛuḥ n Yillu itezzi sennig waman. Illu yenna, "Ad d-tili tafat." Dɣa tella-d tafat. Illu iwala belli tafat telha. D ass amezwaru. Yella-d wass, tella-d tmeddit, tella-d tṣebḥit, d ass amezwaru. Sidi Ṛebbi ixdem s yiwen nniḍam, l'organisation, s i d-ixleq ddunit i wakken ad tili, ad tbedd. Tamenzut, yenna-yaɣ-d belli dagini, imi d-ixleq, lqaɛa tella d tiremt texla. Imi ara nṭil ar imeslayen amek i d-rsen deg tmeslayt iɛebraniyen, ad naf belli lmeɛna-ines texla d lmeɛna ara s-nezmer ad d-nini ass-agi-ni belli s teqbaylit ur t-nesɛi ara aṭas, lameɛna d ayen ur nesɛi ara kra n wudem. Ulac akkenni la forme, ulac, texreb akk. Sliman Ɛazam, ad yeɛfu Rebbi fell-as, yeqqar deg yiwet n taɣect, "Terwi, tebberwi." Am akken ara d-nini belli lqaɛa terwi, imi texla tebberwi, d tiremt. Lmeɛna-ines belli deg lqaɛa, asmi tt-id-ixleq Sidi Rebbi, d ass amezwaru, lqaɛa ur telli ara d amkan anda i yezmer bunadem ad yidir, ad iɛic. Mačči kan d amdan, lameɛna d lmal d wayen illan. D tiremt, ulac deg-s tudert. Nezmer daɣen ad d-nini belli d tiremt texla, imi ulac deg-s tudert, yella deg-s yiwen n lxuf d ameqqran. Zman, tella tagut tameqqrant deg tmurt n Leqbayel. Taggara-agi-nni ibeddel winat, amek i s-qqaren, lweqt, yeḥma lḥal, ur nettwali ara aṭas n tagut. Lameɛna zman, cfiɣ-d am ass-agi-nni, tella tagut deg tmurt n Leqbayel, ur izmir ara bunadem ad iddu ula d tikli, deg wayen i d-iqreb tagut, aguni, ur t-nettwali ara. Yettili-d lxuf d ameqqran, imi yetteɣlay-d ṭṭlam. Yella daɣen ayen mi nezmer bac ad d-sfehmeɣ ayagi-nni, qellbeɣ, yeɛni, f imeslayen, qellbeɣ amek ara d-sfehmeɣ awal-agi-nni, yeɛni, texla, d tiremt. Ticki i iɣum yiṭij, ɣur-s waḥid sin iseggasen ayagi-nni, iɛedda, iɣum yiṭij deg tmurt n Lezzayer, deg uzal, iɣum yiṭij, deg tmurt n Batna, din i iɣum akk-ya d ṭṭlam. Ṭṭlam deg uzal. Yella yettak-d yiwen n lxucuɛ, yettak-d yiwen n lxuf d ameqqran. Akkenni i tella lqaɛa. Nṭel daɣen-nni, asmi ara uqbel ad yili, ad d-thezz lqaɛa, lmal, ifrax, lmal yellan, lexla d lewḥuc, regglen, ttaǧǧan amkan-nni, regglen. Ttḥessayen, ttḥulfen belli illa wayen ara d-iḍrun d lxuf d ameqqran, regglen. D ayagi i yebɣa daɣen Sidi Ṛebbi ad aɣ-d-yini deg wawal-agi-nni, lqaɛa texla d tilemt. Ɣas akken yella lxuf, ɣas akken d ṭṭlam, ɣas akken ulac tudert, lameɛna awal n Ṛebbi iqqar-aɣ-d belli ṛṛuḥ-ines ittezzi. Imi ara nṭil ifrax, imi ara ttafgen deg igenwan, imi ara nṭil ijider, imi ara yettafeg akken deg igenwan, ad naf belli, yeɛni yesɛa ayen, lhiba tameqqrant. Yettafeg deg igenni, yettwali-d ayen yellan merra deg lqaɛa. Akken i daɣen ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi yella yettafeg, yettezzi nnig waman. Akkagi i d-ires deg wawal n Ṛebbi. U Sidi Ṛebbi yenna-d, ad d-tili tafat. U tafat tella-d, dɣa tella-d tafat. Illu iwala belli tafat d ayen yelhan. Tamenzut, leḥwayeǧ tamenzut. Sidi Ṛebbi ixleq-d tafat, yefka-d tafat i wakken ṭṭlam-nni yellan ɣef lqaɛa ad ikkes. U yenna-d daɣen, imi ara neḍfer deg wawal-is, ad ifreq gar tafat akk d ṭṭlam. Sidi Ṛebbi yenna-d deg wawal-is belli ifreq gar tafat d ṭṭlam. Imi ara nṭil belli Sidi Ṛebbi, deg imeslayen-agi imezwura, deg tseddarin-agi timezwura, tamenzut ixleq-d tafat, u yufa belli tafat telha. Yenna-d, ad d-tili tafat, u tafat tella-d. Imi ara nṭil daɣen imeslayen n ugellid n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, daɣen, imi ara nɣer deg Linǧil, amek i yesseḥla widak nniḍnin, amek i yekkes, i iḍebbeɛ lejnun deg tudert n yemdanen, ad sen-d-yini yiwen wawal, ad d-iḍru wayen i d-yenna. Tella yiwet n teqsiṭ deg Linǧil anda i d-yenna belli yiwet n teqcict temmut deg leɛmer-is 12 n sna. Asmi i s-d-ɣran i ugellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ, nnan-as atan temmut, yenna-yas, ilḥeq-d ar teqcict-nni, u yenna-yas, a taqcict, kker fell-am. A taqcict, dkewwel-d. Taqcict-nni yellan temmut, tuqel-d ar tudert. Awal n Sidi Ṛebbi d awal yesɛan tazmert tameqqrant. U dagini, Illu yenna. Illu yenna-d, d ayen i d-yenna. Mačči kan d ayen, aṭas i s-iqqaren belli s tezmert-agi, neɣ s wakka, neɣ d abeḥri, neɣ win, lameɛna d awal n Sidi Ṛebbi. Imi ara nṭil ayen i d-yersen dagini, tafat, belli ar tmucuha yellan d tiqdimin f lexliqa n ddunit, yellan ɣer yegduden ur nessin ara Sidi Ṛebbi, belli Sidi Ṛebbi dagini yessegnazen belli d netta i d agellid igelliden, d netta i iɣelben ṭṭlam ɣes tafat-is. U Sidna Ɛisa Lmasiḥ yenna-d daɣen, d nekk i d tafat n ddunit. Win i yi-d-iḍefren ur iteddu ara deg ṭṭlam. Yen, lexliqa i d-yenna dagi Sidi Ṛebbi deg wawal-is tamenzut, Sidi Ṛebbi ixleq-d lqaɛa, ixleq-d ddunit. Lameɛna yella ṭṭlam ɣef ddunit. U Sidi Ṛebbi yenna-d belli ad d-tili tafat. U s tafat-nni ixdem lfiraq, ifreq gar ass d yiḍ, gar ṭṭlam, gar tafat. U isemma-yasen, u Sidi Ṛebbi isemma-yasen belli ass isemma-yas, tafat-nni isemma-yas d ass, u ṭṭlam-nni isemma-yas d iḍ. S wakka i d-illa wass amezwaru, tella-d tmeddit, yella-d wass, ass amezwaru. Sidi Ṛebbi deg wawal-is yenna-d belli yefreq, Sidi Ṛebbi d-yennan belli ad ifreq gar yiḍ d wass. Sidi Ṛebbi ifreq-iten. Ass-agi daɣen, Sidi Ṛebbi yebɣa ad ifreq ṭṭlam yellan deg wulawen-nneɣ, yebɣa ad ten-ifreq, u yebɣa ad aɣ-d-yefk tafat-ines. Sidna Ɛisa yenna-d deg wawal-is, d nekk i d tafat n ddunit. Mebla tafat, ur nezmir ara ad neddu. Mebla tafat, a ɣ-iwet wagur, ad neɣli. Ula daɣen ṭṭlam d ayen yessagaden. Bunadem imcumen xeddmen lecɣal-nsen deg ṭṭlam. Aṭas i nesla, aṭas i neẓra belli lecɣal-nsen d lecɣal n ṭṭlam, akka i d-yenna Sidi Ṛebbi deg wawal-is belli ṭṭlam ur s-yeɛǧib ara i Sidi Ṛebbi. Sidi Ṛebbi yufa belli tafat d ayen yelhan. U tis snat, nkemmel deg wawal, Sidi Ṛebbi yenna-d belli ad yili lisaɛ, xaṭerc ddunit tebda-d s waman, akka i d-yers dagini, Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi itezzi nnig waman. Sidi Ṛebbi yenna-d deg wawal-is, ad yili lisaɛ gar waman. Yeɛni, un espace. Ayen tecka ad nini tafracit yebḍan, yeɛni d lisaɛ tameqqrant, iferrec ara iferqen gar waman d waman. Ayagi yeḍra-d. Yettwaxdem-d akken i d-yenna Sidi Ṛebbi. Yefreq aman i ukessar yellan ddaw, yefreq aman yellan i usawen. Yeɛni, s lefrac-nni i d-yefka Sidi Ṛebbi, s ufrac-nni i d-yefka Sidi Ṛebbi, s lisaɛ i d-ixleq Sidi Ṛebbi, ixleq-d, yebḍa aman, icerreg, am akken ara d-nini, icerreg aman, aman icerreg-iten, yella-d tarbaɛt, amek ad nini, yeɛni, cwiṭ n waman i usawen, llan waman i usawen, llan waman i ukessar, Sidi Ṛebbi ifreq-iten. U yenna-d deg wawal-is belli aman ufella isemma-yasen igenni, aman ufella isemma-yasen igenni. Ayen i d-yenna Sidi Ṛebbi deg wawal-is daɣen, belli Sidi Ṛebbi iferreq, Sidi Ṛebbi ittḥiz ayen yellan, ayen ɣer ṭṭlam d tafat, iḥaz daɣen gar aman d waman. Sidi Ṛebbi d-yenna deg wawal-is, ad yili lisaɛ gar waman, ad ifreq aman d waman. Illu, Sidi Ṛebbi, yexdem lisaɛ. Yefreq aman yellan seddaw lisaɛ gar waman yellan sennig lisaɛ. Akka i d-iḍra. Yeɛni Sidi Ṛebbi, imi ara d-yini kra, ad d-iḍru. Ayen i d-yenna Sidi Ṛebbi, ad d-iḍru. Mačči d ayen, yeɛni, ara yeɣlin, ur yesɛi ara lqima, ur yesɛi ara azal, lameɛna awal n Sidi Ṛebbi d awal iǧehden, d awal yesɛan tazmert tameqqrant, yerna mačči kan i wakken ad iṭṭef leḥwayeǧ akken llant, ad tent-iḥader, lameɛna Sidi Ṛebbi d win i d-ixelqen ayen yellan d ajdid. Lexliq n Sidi Ṛebbi ixleq-d d win yesɛan tazmert i wakken ad d-issufeɣ leḥwayeǧ ur nelli ara am akken llant. Ɣef wayagi-ni, daɣen izmer ass-agi-ni ad nettkel ɣef Sidi Ṛebbi, ad nettkel ɣef wawal-is. Xaṭer Sidi Ṛebbi ayen i d-yenna deg wawal-is, iḍerru-d. Ɣef wayagi, aytmaten, a taysetmatin, ad neǧǧ awal n Ṛebbi ad d-yerr deg-neɣ lexliqa tajdiṭ. Ad neǧǧ awal n Ṛebbi i wakken ad, am akken ara d-nini, yeɛni ad iẓẓu deg-neɣ amdan ajdid, i wakken ad neqqel d lexliqa tijdidin. Xaṭerc yenna-d Sidi Ṛebbi deg wawal-is, win yellan deg Lmasiḥ d lexliqa tajdiṭ, tamaynawt. Ɣef wayagi-ni, aytmaten, a taysetmatin, ilaq ad s-neǧǧ lewseɛ i wawal n Ṛebbi, i wakken ad d-ixleq deg-neɣ, i wakken ad ibḍu, ad ifreq ayen ur nelli ara yelha, ayen ur nelli ara yelha d wayen yelhan deg-neɣ. Ad neǧǧ awal n Ṛebbi ad ixdem lebɣi-ines. S wakka i d-nelḥeq ɣer taggara n tedwilt-agi-nneɣ, lweqt yettazzal, u neḍmeɛ deg Ṛebbi d ayen i d-nesfaydi, d leḥwayeǧ tiqdimin yuɛren cwiṭuḥ bunadem ad tent-ifhem, lameɛna cwiṭ n ṣṣber d cwiṭ n tẓallit, Sidi Ṛebbi ad aɣ-d-yefk tamusni yelhan i leqder u ccan n yisem-is. Ǧǧiɣ-ken di lehna ar tikkelt nniḍen. Amin.